N niŋ wo le naata naa futuu. So, ali futuuta le janniŋ ɲiŋ kodoo be soto? Janniŋ nte futuuta wo sanji 5 ago, 4 years, 5 years ago. Kodoo sotota ɲaa? Sanji, kodoo ɲiŋ sotota ɲaa, biriŋ n futuuta luŋo meŋ na, Wednesday meŋ n na kaatoo dii n na, following Wednesday n na musoo ye wuli 600 duŋ n bulu ko a ko n ye ko ite la family jiibee Gambia. Our Gambian brother Bakway millionaire Lamin Kinte, originally from Badibu, narrated his sad life story on Miŋ Be Keeriŋ with Pa Modou Bojang. M baadiŋolu, Lamin Kinte, Gambia diŋo le mu a ti, a wuluuta Badibu le. M baadiŋolu, Lamin Kinte, ate le a la duniyaa baluwo, baluwo miŋ ye a loŋ ko a koleyaata kendeke, kendeke, kendeke. A wo le explain aniŋ Pa Modou Bojang, Miŋ Be Keeriŋ. Lamin started his story by how sad and difficult life was for him and his family before he went to Italy through the Bakway. M baadiŋolu, Lamin, a ye a la duniyaa baluwo explain. A ye a la duniyaa baluwo sayinkaŋ moolu ye, a la duniyaa baluwo be nuŋ koleyaariŋ ɲaamiŋ ate bulu, aniŋ a la family janniŋ a bi taa Italy bankoo kaŋ, Bakway, a wo le taa nuŋ, janniŋ a bi taa tubaabuduu. Lamin ye a explain baluwo be koleyaariŋ nuŋ ɲaameŋ kendeke, kendeke, kendeke Gambia bankoo kaŋ. He has explained the hard work he was doing for his mother. His father died, then his mother was married to another man. M baadiŋolu, Lamin, a ye duniyaa baluwo explain. Duniyaa baluwo be nuŋ koleyaariŋ ɲaameŋ aniŋ ate be dookuu koleŋ ke kaŋ nuŋ a baamaa ye, a baamaa, wo tumoo aniŋ wo le bi jee, a faamaa banta le, bari a baamaa naata futuu kewo doo le. Lamin naata explain duniyaa baluwo be nuŋ koleyaariŋ ɲaameŋ kendeke, kendeke, kendeke. Lamin says he went to his uncle and lied to him that his mother wanted him to travel. So he went to his uncle to ask for him for money so that he can hit the Bakway. M baadiŋolu, Lamin, a ko a naata taa bariyaa, kaatuŋ ate ye a je le ko duniyaa baluwo be koleyaariŋ kendeke, kendeke, kendeke. Ate fanaŋ lafita ka taama puru ka a baamaa bondi koleyaa kono, aniŋ a baamaa futuuta kewo muŋ ye, muŋ mu a faamaa dindiŋo ti. Lamin ko a naata taa uncle yaa, a la uncle a bariŋ, a ye wuliyaa fo wo ye puru wo si a maakoyi noo kodoo la ɲaameŋ, kaatuŋ a lafita ka taa Bakway la. A ko a ko a la uncle ye ko, muŋ mu a bariŋ ti, a ko a ye ko m baamaa lafita le puru ŋa taama, woto n naata i yaa le puru i ye m maakoyi kodoo to. Kodoo muŋ be ite bulu doroŋ, i ye m maakoyi hani domandiŋ to, nte fanaŋ lafita ka taama le. His uncle then gave him the money. He then took the Bakway. He says it was a very, very long and a difficult journey, but God helped him to reach Italy safely. M baadiŋolu, Lamin bariŋ naata kodoo dii a la, a naata a je ko, Lamin de tooɲaa, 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 niŋ i ye a je a baamaa lafita a ye taama, a lafita le a ye a maakoyi, a ye i la duniyaa baluwo beteyandi. Woto a bariŋ naata a je ko puru niŋ ŋa kodoo dii a la, a be ke la kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a be a maakoyi la le kendeke. A ko a bariŋ naata kodoo dii a la. Then a naata taa duuma siloo ɲiŋ taa, bari Ala ye a ke, a bataata le kendeke, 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 bari Ala ye a ke, a naata duŋ Italy. Lamin says he entered Italy in 2014. He became the Gambia's youngest millionaire after getting married to a lady from the family of former Italian national team defender Paolo Maldini. M baadiŋolu, Lamin ko a dunta Italy bankoo kaŋ 2014 saŋo kono. Lamin naata ke Gambia millionaire ti, millionaire niŋ i ye konti Gambia bankoo kaŋ, i be Lamin fanaŋ too fo la jee le. Fondinkee, a siyo be sanji 32. Lamin naata ke millionaire ti, biriŋ a futuuta musundiŋo ye, musundiŋo muŋ ye a loŋ ko a bota Paolo Maldini, Italianolu la defender muŋ ye a loŋ ko a too bota baake le footballoo kono. Wo la family moo, musundiŋo muŋ ye a loŋ ko a bota Paolo Maldini la family kono, Lamin naata futuu wo le. Journalist Pa Modou Bojang asked Lamin how he get his first money. Lamin then explained everything in details. Pa Modou Bojang, a naata Lamin ɲininkaa, a la kodi foloo muŋ ye a loŋ ko a ye a soto, a naata wo soto ɲaadii le. Lamin naata kuwolu bee explain. Lamin says he then get into business. He ship containers into the Gambia. M baadiŋolu, Lamin ko a naata duŋ businessoo kono. A ka container kii Gambia bankoo kaŋ. A ko bari, container niŋ a ye a kii, niŋ a tuta jee, Puru tili fula, Lamin ko a ka i bori le Gambia bankoo kaŋ puru a ye taa container ɲinnu, a ye taa i benduŋ Gambia bankoo kaŋ, puru a si jooraŋolu ɲinnu bondi noo a kono ɲaameŋ. Lamin eventually get into some problems. He was put under a spell by one marabout. The marabout was controlling his life. Lamin did everything for him he was asking for. N baadiŋolu, Lamin a ko taa niŋ naa muŋ ke Gambia bankoo kaŋ, a naata duŋ problemoo doo kono jee, a niŋ moori kataatoo doolu naata laa ɲoo bulu jee, mooroo muŋ ye a loŋ ko a ye Lamin dookuu le. Mooroo ɲiŋ niŋ a ye kuwo kumandiŋ fo Lamin ye, Lamin ka wo le ke. Lamin ka moo toolu laa, wolu bee le si ke a dii mooroo ɲiŋ na. Kodoo muŋ ye a loŋ ko a si taa fo dalasoo miliyoŋ 13, a ye a bee si ke a dii mooroo ɲiŋ na. Wo tumoo mooroo ɲiŋ ye a dookuu le, a maŋ tara fambulu. Well, this is a very long and a very, very sad story. The most amazing part of this story is when Lamin was explaining the corruption of the Gambia Police Anti-Crime Unit under the leadership of Gorgui Mboob. N baadiŋolu, Lamin na kumakaŋolu kono, a la diyaamoolu, kumoo muŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata, anduŋ fanaŋ moo te a miira la noo ko Gambia Police be ɲiŋ ne ke kaŋ, a soko Anti-Crime Unit, Gorgui Mboob la ɲaatonkayaa koto. Lamin ye kuma explain jee, kumoo muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata le kendeke, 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 anduŋ a jaakaloo fanaŋ warata le kendeke, kendeke, kendeke. Gambia Police Force, Anti-Crime Unit, Gorgui Mboob, i be kuriyaa muŋ ke kaŋ corruptionoo la karoo la Gambia bankoo kaŋ. Please listen to the whole story on miŋ be keriŋ. You will be sorely amazed, to be honest. N baadiŋolu, ali taa ali ye video ɲiŋ juubee, ali ye a lamoyi kendeke, kendeke, kendeke. Story ɲiŋ muŋ faŋo ye a balafaa warandi, a la kodoo ɲiŋ, biriŋ poliisoolu anti-crime, biriŋ i ye kuwo ɲiŋ kisikisi, i naata a je ko mooroo ɲiŋ, moori kalabantee ɲiŋ, Lamin na kodoo, i naata a je ko kodoo be ate le bulu, i naata kodoo taa mooroo ɲiŋ bulu. Anti-crime, Lamin na foroo to, a ko anti-crime, kodoo ɲiŋ naata tara i bulu, saayiŋ Gorgui Mboob ka ate ɲininkaa, ite ye kodoo ɲiŋ soto ɲaadii le? Lamin ka a la proofoolu bee naati, a ye kodoo soto ɲaameŋ, a la business kayitoolu, moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka motoolu dii a la puru a ye i naati naŋ containerolu kono. A ye a bee explain ɲaa wo ɲaandiŋ, bari hani saayiŋ, a ko a la kodoo be Gorgui Mboob bulu, anti-crime. A la motoo fanaŋ be looriŋ jee, muŋ ye a loŋ ko a ye motoo muŋ dii mooroolu la, anduŋ i ye motoo ɲiŋ fanaŋ taa mooroo bulu, wo fanaŋ be looriŋ. Lamin ko saayiŋ teŋ a be daameŋ, baluwo be koleyaariŋ a bulu le kendeke, kendeke, kendeke. Kodindiŋo muŋ be a bulu, wo domota, wo banta. A ko saayiŋ, a ko poliisoo le, niŋ a tara nte te kodoo soto la noo saayiŋ, ali m maakoyi, n na motoo muŋ ye a loŋ ko a be looriŋ, puru ŋa wo motoo waafi, n se baluwo soto noo ɲaameŋ n niŋ n na dimbaayaa. Gorgui Mboob motoo ɲiŋ, a ko hani saayiŋ i maŋ soŋ n na motoo ɲiŋ fanaŋ dii la la. A ko a ye Gorgui Mboob, a ye a daani le, a ko a ye ko saayiŋ n na kodoo fanaŋ niŋ ŋa a soto, hani 500,000 Gambian dollars, n si a dii la jee. A ko Gorgui Mboob ko a ye ko hani. Saayiŋ, Gorgui Mboob, ate be muŋ ne ɲiniŋ kaŋ nte la miiroo fee, wo lemu puru Lamin ye foo kodoo ɲiŋ bee la. A balafaa warata le kendeke, kendeke, kendeke. Very, very sad story. Gambia became sad story country. Very sad. Fondinke ye duuma siloo taa baakuye, n bee ye a loŋ siloo ɲiŋ be koleyaariŋ ɲaameŋ. I ye taa, i ye wo koleyaa bee taki siloo kaŋ, i ye i la kodoo dookundi, i ye muru i la bankoo kaŋ, i faŋo la bankoo, i taata businessoo la jee. N baadiŋolu, n bee ye a loŋ ne business laalu, i ka tax muŋ joo Gambia bankoo kaŋ, wo tax ɲiŋ, wo le be Gambia samba kaŋ, aniŋ sadaa daanoo. N baadiŋolu, a balafaa warata le kendeke, kendeke, kendeke. Lamin Kinte, a la story ɲiŋ, kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko n bee ɲanta ka a lamoyi le, because this is an eye opener for everybody, most especially those in the diaspora. This is a very sad story. Gambia saayiŋ, Gambia keta everyday sad story le ti. Gambia, a ɲoŋ bankoo, a balafaa warata baake le West Africa duu kono, Africa faŋo bee kono, waranto duniyaa faŋo bee kono. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Ɲiŋ boo biriŋ ŋa a la story ɲiŋ moyi, to be honest, a ye m balafaa le kendeke, kendeke, kendeke. Anduŋ ŋa a loŋ ne Gambia diŋ kendoo be daa wo daandiŋ, a be a bee balafaa la le. Ali diyaamoolu ɲiŋ lamoyi, ali a lamoyi hakkiloo la, anduŋ fanaŋ ali londoolu taa jee, kaatu ɲiŋ a se moo bee soto noo le. Moo morondi muŋ ye a loŋ ko i be duniyaa baluwo kono, ɲiŋ siifaa se i soto noo le, kaatu Gambia bankoo kaŋ niŋ bi jee, saayiŋ ŋa kuwolu bee expect, because Gambia saayiŋ a be taa kaŋ ɲaameŋ, a balafaa warata le kendeke, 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 balafaa wo le faŋo banta Gambia bankoo kaŋ saayiŋ. Very, very sad. Well, this is a very long and a very, very sad story. I will play some minutes of the interview, but if anybody is interested to watch this full interview, you can visit Miŋ Be Keeriŋ on Facebook. I would recommend you all to please go watch and listen very, very carefully, because this is an eye-opener for all of us, most especially our brothers and sisters in the diaspora. M baadiŋolu, ali bee ye bori, ali ye taa video ɲiŋ juubee, Miŋ Be Keeriŋ Facebook. Kaatuŋ ɲiŋ kuwo, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta le ŋa karaŋ jee, m bee ɲanta le ŋa a lamoyi hakkiloo la kendeke, kendeke, kendeke. Sako moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be tubaabuduu, m baariŋ musoolu niŋ m baariŋ keelu miŋ ye a loŋ ko i be tubaabuduu, miŋ ye a loŋ ko i ye duniyaa baluwo daamuta saayiŋ ne. Ali bee ye taa, ali ye ɲiŋ kumoolu lamoyi, ali ye a juubee. Kalabanteeyaa miŋ ye a loŋ ko duniyaa baluwo kono saayiŋ moolu be wo le ke kaŋ puru a si moo bee ɲaa yelendi noo. Kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa la kendeke, kendeke, kendeke. Lamin na ɲiŋ story, moo bee si i faŋ je noo jee le, kaatuŋ duniyaa baluwo kono saayiŋ, kuwo kundiŋ atelu ye a miira, a bee ka ke noo le, a balafaa warata le kendeke, kendeke, kendeke. Doo si n attack nuŋ, niŋ i ye n je media ko, kodoo le be n bulu ye. Haa, i ye i attack, wo fanaŋ bi jee. I'm very sorry, m be a la time. No, it's okay. So, biriŋ ɲiŋ point o ɲiŋ naata tara ɲiŋ kodoo half million, fenke million. A naata naa muŋ ne ke? That's a day. M be kontoŋo la, a ye n na moolu kaŋ niŋ bono, i ka nte le soro. I ye ɲiŋ moto samba naŋ, moto garawriŋ daa to, niŋ ko m be a fo la saayiŋ saayiŋ m be fenni a baba. At this point, a la musoo n ka a je baake wo le bulu. A be wo joo la, m be siiriŋ, n kumboota faŋ. Luŋ miŋ na a be wo joo la. Aunty Karame, moto ɲiŋ bori naŋ fo jee. Moo naata moto waa fo a ye. Haa, fo niŋ ke. I ye a loŋ na a ye wo moto saŋ jelu le la? Actually, niŋ ko m be a fo la. Bari kodoo be boncoo be a bulu, a be walinka wolu be ye moto yele a la saajiyolu be maa fo bayila a te jee. Haa. A ye a le moyi anyway. Jee maa ye a le. Anduŋ niŋ ŋa meŋ korosi jee, billahi wallahi, commissioner, i ka a fo a ye commissioner. Haa. Niŋ a buŋ kono, i ka a moyi, i ka a fo n ye commissioner be jaŋ niŋ i wuruta. I don't know who is this man. Dictator le mu. Yeah. So biriŋ wo hapunta, n niŋ meŋ be siiriŋ, n ko a ye n na kodoo ɲiŋ be moto joo kaŋ wo la. N kumboota kotenke. Wo suutoo maŋ laa, m bee laata meŋ na, bari a taata le fo a ye doolu la lannoo ye a tiɲaa, i maŋ laa Ala la, i laata i mooriyaa la. N taata a koo jiibee. I ye a yitandi n na ko moto fula faŋo santa i la ɲiŋ kono, doolu ye koridaa fula saŋ, but I was surprised, n maŋ laa kuwo la. N naata bula a nooma. Moolu sotota jee le, meŋ ye a loŋ ko n te toolu fo la, i ko, niŋ kodoo sotota, m be muŋ ne ke noo la itolu ye, Aunty Karame. Aunty Karame. I lied to those people. N ka a fo doolu ye, m be 150 dii la, because m be n na interest noo, m be n na feŋolu noo. 150, 200, many people, because itolu doolu ye a loŋ ko kodoo be. Kodoo be, Aunty Karame. So n naata tara teŋ ne, kuu maŋ taa noo. M be jaakaliriŋ. Ŋa start ka a fo moo, nte faŋo le ka traffic, n ka taa traffic. Transit. N ka Brikama bori ka taa aniŋ Serekunda baa. Billahi wallahi, moolu ka jele doo ka m baara wo le ɲiŋ ti. Mennu ye n loŋ. Feŋ te fo Bata Jawo. Saloo, sunkaroo ye a ɲaa tiliŋ. Wo luŋ n ka kumboo fo ɲaa la ɲiŋ yitita. Ndeysaan. M be i la jee. N ko, ali yamfa n ye wo to saayiŋ, niŋ n maŋ n na kodoo soto naani saayiŋ. Motoo fele loori, ali a dii n na ŋa a waafi, siŋ kiliŋ naani ne be n bulu. I la motoo? N na motoo de. Hani bii a be looriŋ jee. Hani bii a be looriŋ, Aunty Karame, a bi. Niŋ saamee taata, i be a tara looriŋ jee. Number plate o faŋo taata.